Pagi-pagi menjelang jeter udah girang banget. Buset, gua marah PA. Bang, sebelumnya maafin Bang Restu sama orang tuanya yang rombongannya jauh-jauh datang kemari. Kalau sekiranya kedatangan saya kurang enakin di hati abang-abang semuanya. Tapi sebelumnya nih Bang, saya pengen awalin kata Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bang, makan sekutang di pasar Jumat mancing lindungnya di pinggir kali. Ini hari Bang Restu datang sama orang tuanya, rombongannya datang dengan segala hormat. Mohon abang terima dengan senang hati. Bang, di sini kalau masalah terima masalah gampang, tapi kalau gue belum tahu apa yang maunya. Nah, apaan tuh jadi? Jadi kalau makan buah kenari jangan lu telan sama biji-bijinya. Maksudnya? Kalau Bang Restu sama rombongan dan niat datang kemari, nih juragan gue kepengen tahu maksud dan tujuannya, Bang. Oh. Jadi abang belum tahu maksud dan tujuan Bang Restu datang kemari? Gue belum tahu dia mau beli pandan di sini. Wah. Tuh, udah dibilangin belum? Udah. Udah katanya. Udah. Udah. Ngomongnya sama siapa kalau udah? Aduh. Bapaknya. Abang bapaknya. Bapaknya banyak. Yang mana? Kita saudara. Udah Bang. Ngomongnya sama siapa? Yang jelas sama babenya katanya. Ame babenya. Di sini kan gue bilang babe-babe banyak, siapa namanya? Waduh, abang ribet juga nih. Itu tukang pandan namanya babe-babe. Oh, Bapak Muhammad Hussein kan. Oh, berarti ngomongnya sama juragan gua. Betul. Kok juragan gua kagak ngomong? Nah, berarti abang kurang informasi. Gua gak pengen tahu. Jadi abang pengen tahu. Iya. Bilangin Bang Restu. Bilangin jangan. Bilangin. Bang, bagaimana mau ditelan biji-bijinya kalau kulitnya aja udah berduri-duri. Kalau bukan lantaran Pututi, bukan. Kalau bukan lantaran Pututi kaki nantinya Bang Restu saya anterin datang kemari. Nah, Lantaran siapa lu kata? Tuti. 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 Bang Restu, di sini asal lu tahu aja yang namanya Potuti ada tiga. No, yang tukang pandan namanya Potuti. Siapa lagi? Yang cuci piring namanya Potuti. Oh, tuh, baru dua. Yang besok mau mati namanya Potuti. Jadi maksud abang Potuti udah ada yang punya. Potuti udah ada yang punya. Nah, Restu bagaimana sih, salah alamat kan ini? Betul. Hah? Bener. Bener? Kagak salah nih? Tuh, bener katanya. Bener. Iya. Bang, kagak salah lu tanam hari-hari tapi sayang kagak ada lampunya. Nah. Kagak salah Bang Restu sama rombongan datang kemari tapi sayang Potuti udah dia yang punya. Nah, apaan? Oh. Tunjukin kalau emang lu yang punya, lu tunjukin. Lu bilangin. Gua bilangin. Dia ikan lele umpannya kecoa langsung dimakan satu persatu. Lah kalau dia jalan berdua, kayak majikan mau pembantu. Jadi maksud abang Potuti udah ada yang punya? Udah ada yang punya. Enak. Itu gimana sih? Itu katanya Potuti udah ada yang punya. Hah? Berarti dia nggak tahu saya. Ya emang gua kagak kenal, ya. Ini terusin jangan tuh. Terusin. Apa kita kan sama jande gondrong? Ada. Jande gondrong. Lah iya, karena di sana jande bodol-bodol rambutnya. Terusin tuh. Bang, kalau kata abang bilang tanam hari-hari kagak ada lampunya, buru-buru kita gantiin. Biar kata tuh Potuti udah ada yang punya. Kalau Bang Restu demen siapa yang bisa ngalangin? Waduh. Be, nih Bang Restu tetap kagak ngerti, gimana kasih masuk jangan? Iya. Gue bingung Kak. Oh, tahan dulu katanya. Nah, jadi bagaimana? Bang, kalau kata Babe Usin, kagak salah lu tanam hari-hari tapi sayang kagak ada lampunya. Iya. Tadi lu kata apa? Bang Restu kagak ngerti. Bang, terakhir gue bilangin sama lu ikan betutu matinya ditusuk dalam kuali, lu kudu masaknya. Iya. Di sini palang pintu tetap kagak izin Bang Restu masuk sebelum 2 menit persyaratan. Waduh. Kata Babe Usin tahan dulu katanya. Tahan dulu. Jadi kalau mau dapetin Tuti ada syaratnya. Kan udah gue bilang banyak persyaratannya. Turutin jangan tuh syaratnya. Turutin. Lu mah enak dapet Tuti, gue yang berantem. Lalu ngapa mau? Ya gue dibayar sama Babe Usin. Lu dibayar Babe Usin ngapa jadi lu di situ dulu di sini? Ya, kalau gue di situ sampai mau ngalangin. Oh iya. Nah, jadi bagaimana dah tuh? Apaan syaratnya? Lu mau tahu syaratnya apa? Yang jelas Bang Restu kepengen tahu Bang apaan syaratnya. Bang, kuda lumping dari Kerawang ke Dipin Mata cari menantu. Bang Restu boleh pasang kuping terang-terang. Nih ada penjago sini satu persatu. Buktiin kalau. Nih, babe cucunya nih, lihat nih. Cucunya Babe Usin nih. Apaan lu? Bang, babe hijau tuh sebelah kiri lu jalannya. Iya. Emang jago ke jamat ini dia jadi pulang. Ayolah. No. Sok. Dua. Oh. Sok. Berapa banyak nih? Bang, asmari panas. Bener. Kalau ini bener, aspalnya panas. Aspalnya panas. Iya. Udah main pukul, main silat. Main pukul, main silat, mau dapetin anak juragan gua kagak gampang begitu aja. Ya kalau masalah main pukul, Bang Restu di kampungnya dia ngajar. Wah, cakep. Bang Restu di kampungnya ngajar. Ngajar. Oh, ngajar silat main pukul maksud lu? Ngajar pramuka itu. Ya bang, ikan bawal di pinggir kali abang jual, terpaksa Bang Restu yang bakal beli. Bintang sawan-awan dihitungin beribu satu. Ini hari berapa banyak abang punya jagoan? Nih, Restu yang bakal ngadepin abang satu. Nah, gua demen nih. Maju Bang Restu. Maju tuh. Wah. Gue gantian. Lah iya, yang mau enak dia, yang maju dia. Maju udah. Woi, PA. Mudah-mudahan lu kalah. Ayo, maju. Udah enak lu. Jangan. Jangan dia. Dia maju deh. No, kecil. Lu Ngapain berani itu? turun? Hah? Kompornya turun. Lu turun. Siapa yang turun? Lu. Baik kalau begitu bang, pegangin halo-halo aja. Awas. Iya mau turun, alhamdulillah. Lu tahu aja. Pantun bang. Iya kalau lempek tahu. Kalau abang tahu dalamnya rawa, abang juga tahu kali sama mana. Cakep. Kalau mau tahu nama Jarawa, gua sedikit buka permainan. Oh, Jarawa. Oh, ya. Cukup. Ini gara-gara aspalnya panas nih orang muka kembang ame melengsong. Tuh, udah syaratnya udah diturutin tuh. Hadapin bang. Gue. Iya. Oh, dia yang kawin gua mulu yang diadu. Ampun dah. Lah, Bang mau ngapain nih? Eh, kunyuk, ayo sini. Kunyuk, kunyuk, panggil nyuk. Gua dipanggil kunyuk. Maju nyuk. Iya, monyet. Siang-siang gua dipanggil monyet. Dia panggil gua kunyuk. Beli pare harganya 1000. Itu pare jangan lu rebus. Begitu. Lu jaware buke lu pada berbulu. Lu jaware vokalis gambus. Vokalis apaan? Makan risol bantohan. Gila, enak rasanya. Banyak orang nyanyi begini. Lu kepanasan sakit. Gua nanya sama lu. Kenapa? Udah belum? Udah. Oh, gitu. Loh, iya, udah jago banget, cakep banget suara gue, Gua Mit. belum habis-habis. Kenapa? Kagak muka lu lucu. Muka gue lucu, hidung lu kayak tahu bulat. Gua dadakan. Bukan tahu bulat. Kenapa? Tahu monyet. Katain gue lagi monyet. Eh bang, tai lalat warnanya hitam deket mata jelas kelihatan. Gua punya silat bukan buat berantem, punya silat buat jaga kehormatan. Sekarang lu jual terpaksa gua beli. Iya. Lu kagak jual, gua suruh beli. Lu tukang hormat apa tukang dagang? Tukang hordeng. Kurang ajar nih, gue dicelep mulu sama kunyuk. Langsung bang. Ya. Mati temakan alpukat. Begitu. Beli permen dia bayar 1000. Ah. Lu belum berantem, muka lu udah pucat banget. Ah. Pulang dulu sana. Kenapa? Nenek nama malu. Ya. Hari hari gua banyak cerita, gak banyak tanya, kita adu aja punya permen. Lu mau ngajakin gue berkelahi. Gua nantangin lu. Tonjok pukul. Begitu. Lu berisik banget berantem kayak kucing kawin. Itu banget tahu aja Bang. Ngomong nih ketawa aja. Orang begini katanya kayak gini lucu banget ya. Des, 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 des. Ah! Des, des, des. Des, des. Wow. Bro. Berat banget. Tuh. Gede doang. Kayak kucing kawin di genteng lu berantem. Dah, kasih masuk lah. Kata Bang Ocin suruh masuk. Hah? Cakep. Dari tadi aja nggak usah berantem Pak saya. Kata Bang Osen suruh masuk. Nih, Mik apa ya berisik banget sih, Mik? Panggilan 4,5. Tuh, suruh masuk kan? Suruh masuk udah pengantin. Cakep. Lawan. Iya, makanya. Lawan. Keluar. Mana lawan gua? Iya. Ya. Lawan gua yang begini. Enak seger-seger banget. Aku juga seger. Masa lawan gua katembat? Sembarangan lu. Korek kuping dong gue. Lu mau ngapain? Gua mau ngantar joran gua di pelaminan. Siapa mau duduk pelaminan? Juragan gua. Kasih masuk, gua Tuh, Bang, masuk, Bang. Lawan nggak bisa. Ini hati yang susah. Gua suruh masuk, masih gua suruh. Jadi lu mau nantangin gua? Gua nantangin lu. Berani sama gua? Gua berani tuh. Gua lagi mikir jalannya mana, tabok aja lu. Jawara takut banget sama panas. Bukan masalah takut sama panasnya. Emang apa emangnya? Buset, tuh kata kagak panas banget tapi ini. Eh, Kagak mau balik. Restu lagi ngorek kantong. Restu lagi ngorek kantong. Restu lagi ngorek kantong. Lu jangan mikir. Buset, lu kagak nganggap gua banget lu. Dia lagi ngerogoh. Dia ngerokok bukan ngapa? Ngapa? Pusarnya bisulan. Bisulah. Apa-apa musaweran aja lu. Pulang. Lah kagak bisa. Oh, berarti lu masih mau nantangin gua? Berani gua berkeras. Lu berani sama gua? Gua berani. Lu kagak takut di rumah bini lu jadi janda? Eh buset lu jangan begitu. Lu mau beneran banget. Gua demen sama bini lu kalau nyuci piring ngongkong. Lu perhatiin aja. Bininya laki. Nyuci piring ngumpet. Apa lu ketawa? Ngumpet. Jadi lu nantangin gua? Gua nantangin lu. Berani sama gua nih ya? Gua berani. Bang kembang sepatu merah jambu robek satu tolong jahitin. Ya. Lu jago dari gondrong di sini bakal gua habisin. Gua galak juga. Galak mengapa lu? Panas juga. Biarin. Eh bang, gue suara tekibar. Bang punya pengantin kayak canggah di mebok sini. Lihat tangannya bang, lo hati-hati lo. Jadi gimana? Eh bang, gue suara tekibar. Gue inget cang gue. Kapan banget? Kali bentuk kayak Eh pak, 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 ding, ding, ding. Pantun yang bener lu gua gampar lu. Kagak ada lu nada cakep-cakep kembang sepatu. Lu apaan? Pak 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 ding ding ding. Lu dengerin dulu. Ayo dengerin. Eh pak, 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 ding, ding, ding. Ya udah ya gua dengerin dah. Eh pak lu dempak, hidung lu miring. Biarin juga miring. Hidung gua pesek lagi. Malu cipokin dulu. Bang Nyari jangan banyak kata banyak cerita, kita buktiin siapa yang bakal jatuh duluan. Lu mau berkelahi sama gua? Berkelahi. Jadi. Palang pintu bawa anak, kompolnya lah tuh. Kompol di sini. Aduh. Kayaknya pakai legging. Pekerjaan badannya. Pasang. Pasang gimana? Gua kagak bawa duit. Lu kagak toge. Buruan dah, Bapak Adi panas tuh. Bapak Adi. Gak usah berantem. Gua kata pengantin kagak ada duitnya. Berkah yang begini ya. Yang biru. Iya, yang biru belum. Ah, sampai mak lu. Gua anak STM nih. Gondrong. Lu ingat kagak yang di DPR siapa yang pertama yang maju? Oh. Tahu kagak? Lu. Gua di rumah. Gua kira lu. Yang benar pasang pukul. Pasang pukul yang benar. Awas lu. Pasang pukul apa? Pasang. Ya coba lu masuk kemana? Gua begini. Lah kuda-kuda lu salah, di kosong. Gua ke sini. Kosong. Pinter-pinter nabok lu. Ini kakak ini lagu gini nih. Ganti. Yang lagu Nisa Saban. Yang kayak gimana? Yang baru. Yang kayak gimana? Kayak gimana? Oh, judulnya Ucup. Ucup. Amit. Lu tahu aja lu, kira banget lu. Panas nih. No, Babe Usin manggil. Gua nggak musin. Cari penentuan, pinggir lu. Hah? Nyari penentuan masih ada jawara lu. Abang tinggal pilih dah. Yang mana yang jadi nih? Lawan saya, Bang. Pengemis cinta. Saya kacamatanya nggak dipakai. Iya. Apa ya bagaimana? Jagoannya udah pada kalah. Lu mau balik lagi rombongan lu? Kepalang tanggung. Oh jadi tetap kagak ngerti? Nih hari kok kelas sampai boleh buat. Bang, nih hari gua gak banyak bacot sama lu duit jika pasang dadu pukul tontong kayu cereme. Ini hari dua jaga model ketan dan bes. Oh, kalau Bang Badur oga. Bang Usin tanggung jawab nih.